Colomalis Chavilesil Aqua Jesucristo Jose Baong San Lucas. Sa Chikliskwakpo, di Angel Gabriel kitaklak sa Diyos sa Junta na Mitre Galilea na sa Ichkawa. Nikin huli tukish ak tsamambil sa huli kwin ak Jose Shkawa. Yo lakenak sa siyangkep giralash ka akol laknabi. Uch Maria Shkawa li tukish nakiok li Angel ikin kishyere. Sa tasyak sa lachor, no kinakat si Santil Usilan, di kagwa kwanabiki. Ish Maria kisach cho shirapinglep li atin ain. Utiok shkosh langkil. Karuan chash jala li sail cho li khilaan. Tohanak iyegre shwan li Angel. Batchipok Maria, Shpanak, Usilan, Shatao Rikilios. Tatkanak sa Juam, Utakwang kunakulaan, Jesus ta kechok shkaba. Ani makshkwankil, Utralali ni makwal tishkabay. Liqagwa Diyos, tishkere lishkoharipa lakdabi, lishchukwa. Ta agwa behin sa shpeli rochoch la Jacob, shikolilik, ulishnimal agwa behiom inka talak ta osok. Kishtelish Maria reli Angel. Siyang putro nakdakwang kain, panaking anin nawro ko yang. Kichakok li Angel ut kishyere. Di Santil mo si Esta chal sa amin, ulishkwankili ni makwal Diyos, ta moilang kagwe. O kanak santaklik ulal ta jola kagwikin, utralali Diyos tishkabay. Kerital, dish Isabel akbi, lagbech alan, shkana sa juam sa shtishilan, utanakwan, akwan sa shwakshpo, lingkana alang ni keshchire. Shpanak maka chaach chiruli Diyos. Ut Ish Maria kishye. Kuikin lain shmos le kakwa, chiyush kwejo la kwatin. Ut li Angel kieri kin ut ko. Ratin likakwa. Satiap atalika kwa Dios sa kaben at kana Santa Maria laach na li Dios. Reina kakulubak sa kalichangili Jesus. At kasantil chukwa, saketa sakena klaol inakahutikal is ekwatihik li Jesus rikin li kana Santa Maria, tots akong kakwirik indis kwaglihik kwichik si Diyos,
Shban kuyum railali Jesus sa kakaba lao. Anay nakatsama chaku at kasantil chikwa sa shkaba li kakwa Jesus Christ. O canta siya. Terco sim